SC मुर्दाबाद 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 SC ST मुर्दाबाद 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 Team Army मुर्दाबाद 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 Kadom karbeng long ara. Niliben lake Barnabas Turam nili sisi using along and sales electric. Kasi non laso if si six to like karbi engineer pen iba chini kondi mate karbi konjalan tikela. Kedam tang ako BJP mate RSS atu rally pa do ST FC go back abang solang. Nasi alang li laku ake hai itu nilip alang youth wing president alang li kansi nilip aku salah so nili nangkal ju pon yalam tiga laku lade ana kiram pa ST go back to lesina mate artis atum deli tadi alang solam pot nang li pipilo labang so alam pie bangke lalo ala bongo sina waktu bangke laki ini yang long mate tribal area long itu atum tadi asun nilimin puji pua bangke alang atum tribal go back lapen SD go back pua bangke laki itu yang long along power exercise delo labang kalan tu ada jeni labang choksi buat he bangke itum Karbiang Long along ke Karbiang Long di Masau ke lake Siksudu area. Englong asu area pusi aron along tatok. Imelo. Kasi hala bang suahut alang tung ke protest ST go back. Tribal go back ku bang ke chok chichoji lapen hala sualong kichiju dun. Abang tuduan atum sitame hala bangke alang tum tame realize nang je neta inut tribal asuk ate BJP along BJPRS bongo sina atum along ke itu karbi atum sitame hadak dulu lala hejo asa hala bang swa karbi atum tame ning chiru non je itum ke ST hijan je karbi hijan lapen itum inglong so hijan apo si sik sidu along abang ke bongo sina tu power na exercise ji aron avi lalo Sita labang solam on MP da karbilo CM da karbilo MAC da karbilo EM da karbilo la solam pot chola tum puhai hedat lapen ke upia pot si labang solam pot BJP han vuti jogve atum chon upu sa hedat labang solam tan labang solam bang ke la pulo je cholo nangli karju chu potame hula MP ake hai Horan Singh be lapen CM ake hai Tuliram Ronghangji lapen MLA lapen MAC alang ditum ke kipu dunangji mane kidabi dunangji abang tung puwe pit sita Assam government pen alang tung pan tangkapen kibang tangkapen kinam penajoksi labang so alam bangki dipcek lu itu kacini dam bangki athe alang tami inglong asumati ake hai Tuliram Ronghang sitami alang di sitami inglong asumati lapen karbi mati Horan Singh be ake hai ta karbi mati MAC bangkan nita karbi mati asi alang di tuma bangke arpu lapen tangkap han kepit he pena joksi hala itung Karbiang Long along di fu along ST go back pu alam helong sitame jong duna hede nili ka cinda ma bangke la ate BJP ya party But, bate oh, ala oh. RSS atum si ke pathur pina ajak kong bangke latum si ki pi pina lapen aron atang an alang tum ilang pame ing cap pemisi aron atang anak ki paklem pina ke amasi MP Horan Singh be CM make hai alang ditum tame bongo sina ta ho RSS atum alama ki enang kong masih itum Karbiang Long along inglong aso tum aphan akirai asik sidu tame nang bida ama itum Karbiang Long ama ST go back ko pen isilam karji dalang January 26 di Republic Day bo laso hut bangke
Karbi Anglong BJP atumta hem trek apan mangke ke palong bek jipan ke api ciri rei pusi kening jeje di seta bad bagi my meeting along pote slogan ke pilo pote Bharat Mata ki jai lambe hem trek long etik nitum sang se lapen ke no autonomous state no risk laso slogan agada hanga hede people lo labang so abang ke lalo je alang tum ke national party BJP ke national party apo si national party atum abang ke template of provision la tum sini nei article 244A pua pan abang alang tum sini nei la pen ke akimang nam tawi itum kar biang long BJP tum sitami mana la mana itung kar bikai nang paling cot mana oh ala vote cepat hai election cepat hai se mana hem parliament ke entra oh la so pan cot la si thek long lo ke non ke dam tang an ta ningkan ko anon ni MP Horan Singh besitame ni ke I khai phansi karjab lo I article 244A ke na amendment nang kuri po salang tame MP ke thur lo ke MP non ningkan nan lo ningkan kri phoma ningkan kema ningkan phoma le lo ke ante ante piniar ni alang tum ke chak alam thi pini son dan chun lo ma itung kar biang long arat tum ke article 244A amendment kuri nang ki pojone si MP Horan Singh be pan parliament long ke to lo ma makali ma de lasi non nili jung bang kachiniya bang ke non ke cari bo ma sarkar BJP ya bang ke lake bongosina RSS pinaka pot itum karbiang long inglong so tum phan khai so tum phan ke itum article 244A nang ki PG pa bang ka amang na himan mi laso pena joksi alang tum no to masjid no rest pu hang lo plotang te alang tum akam si gedam tu buken akam si gedam tu ar pu si sun tunang buken amasi alang tum bangke hemprek long lete ni tum sang si puta hang ha hedet lapen no to masjid no rest puta alang tum hang ha hedet ade ching om het kupi pot plotang ta alang tum puthak ke BJP RSS bongosina alang tum phan dabilo je nang tum ke ni tum atolot do nang ji kusi pinir ni tum bom lo lahan lo alang tum ke klema hi kam bang ke lapen isilam karjuji dolan labang solam hedi latum bangke nitum ta mitha khai ba jinghon u bom lo di setame imtha khai ba jinghon u bom lo setame hala Guwahati High Court pen kilong tang order separate electoral rules selam nai pu labang so apot johol latum claim theda laban ke sakuri podong contract podong choi kar bia tum han ke inglong so phang abang ke kipi kom hekwa mopa neli pulo mate BJP RSS bongosina atum ke tuteli karbia khai mate inglong so tum phan tribal atum phan ke lang tung te lang tung te pot he bang ke itum ke sik sidul area posil atum chicholong lun pu nal upena jok alang tum lang tung te lasi contract ake ke theta bangaso bongosina tu phan piet wa the bang ke alang atum vote bank ke chibunai ke nia kona ne a Bihar pen ke wang atum phan kona ne ang tan pen ke wang atum sang tu vote bank mane mipik ki chetheklop sita la bang ke kalilu itum along le helang itum phan nang ki thia tum lo la aposi alam bang la puya di ha mane ikhai le video des tame mane election le hai video anta cho o la lo mane ikhai le video des sita karbiang long rup sita me poisa tangka bangke kai ke sitame donangji gake matha pena joksi alang tumang kar puda sun se lo tapi alang tumang ke lapuson si karbiang long arat tumhan chong thui bom lo bhut dang chi pahai bom yang de itum MP Horan Singh be parliament long lam kening gitu mangke mani radio na ron cry la pen ga halan mani trend pasang ni ta la pon be dan ingkan di MP ki alo ki eta na phi sitame pinir ni anta hempre ka pan lam the si ta alang li ning je ente lason MP hase pahai nang ma mate la phi nai neli kachilinda mate bang ke lalo lapusona MP potang te itum karbiang long mangke ali ya binong lo pusi dam lo je parliament along itum alang li phana khai Horan Singh be MP phan kichit toy don ke radio hang na moi pule ni tum ke toy ili tum ke toy dun ta kali lapen alang ni tum phan trend hadak 1 minute nang pasang tha pu phan ni tum ke toy ta kali je karbiang long akar i akiduk akisung ke
kececak nang ke articles 244A amendment long lidet aposi itu karbiang long ke sumpik lo pupena joksi ake high forensic be khan ke parliament along ditum cetoy dulu itum cetoy dulu sitame alang like bang ke articles 244A ke amendment ni kali corona ahu lockdown ahu hala dipu long gari bus or kosono train sang sedet hem kong long sang sedet train ki ding sang sedet gari ki ding sang sedet puma minit hini ki thonang ko sang pitha pusi hadake lam ni dun ro therak mi alam atilake Trend na sang se miyong train da non sang ne sang se ni sang se punang na azala horen sing be ake hai alang li la bangke jok che posi non kilik bangke alang phan bangke hala tiket ki pi tum la che therak ho pu ba lapen ke isi bangke la non MP election nang lepo lapen ke hadi rada tum karbi khai atum bangke penang support lo mane inlong khai tum rek nai pu jo ni jai ka thar penang support lo ni tang te la jai ka thar ki aphan ili pahai diat pen lemvek jimala ni li ka chini ateng bangke la lo inu tek ser bang tu lapen red set abang tu aron pensi alang di ke kam tembom pinier nian si tamek je aron ke tok ateng pensi alang me thang avokar satu mapan lapen alang me thang si tamek cherok tok amai pido bom lo aso nili ka chini apeng bangke ake hai jai ka thar jong si MP hai dat lo plotang te parliament along kalang li hijuk tut jima pa karbiang long phat la articles 244A na amendment pinanggi po bang kalang ka de sibat lok puma pasni di bang kingdom asi non ni phoy bang ke itu regional party wang nang manang karbiang long ke jong si itum sikshidol ingtang nanggi karbia khai itum reng nanggi cholong nanggi jumlong ni ning arong dunai pate la chaklo